Hello everyone. We will be reporting about the patterns of evolution above species level. Divergent evolution. The type of evolution where species gradually become increasingly different from their ancestors. This type of evolution occurs when closely related species divert to new habitat, often as a result of diverging lifestyle and ultimately producing distinct species. A classic example of divergent evolution is seen in Darwin's theory about the evolution of humans and apes coming from a common primate ancestor. Despite your primate ancestry, the human foot evolved to be very different from primate relatives. Thus, you are able to walk tall and upright on two legs for better speed and balance. If you still remember, sa atong Module 5 and 6 in Soksai, na dito'y for biological capacity of human. Our thinking capacity, speaking capacity, our gripping capacity, and our walking and standing capacity. In our walking and standing capacity, na ay two forms of locomotion, the bipedalism and quadrupedalism. Ang bipedalism, that is a capacity that uses two legs to walk and stand, whereas ang quadrupedalism, that is the capacity that uses our four limbs, which is our two arms and our 2 feet. So observe og pictures had sa hands. Di ba lahi pud tag form sa hands sa uban natong primate relatives? Ang atong thumb is proportionally long compare sa chimpanzees, compare sa orangutans. That's why we have the gripping capacity. Kay natay digits or our fingers that enables us to have our gripping capacity. Scientists also speculated that the greater the two similar species diverge from each other, the longer the length of time the divergence originally took place. This is due to geographic barriers or geographical isolation, and mo facilitates nga mo split ang single population to two or more populations and cause them to start to accumulate and acquire genetic differences over time. So tahay na single populations, kuan to, early primates. And because of geographic barriers, ang first population tahay na adto sa west, and then ang second population ni adto sa east. So over time, they start to acquire and accumulate genetic differences. Mo nang bisan pag ni-came sila sa common ancestor, lahi na sila when it comes to genetic makeup. Mao to'y result sa ilahang separation. So, if i-bring na to sila together and we would allow them to mate, it would not be possible anymore. Kay, they have genetic differences na and they have different genetic makeup. So, dili na possible na mag-mate sila. Kay tahay ag katong niadto sa west, tarsiers. And then katong niadto sa east, nahimo ng gorillas. So, if i-mate nimo sila, di na pwede. Kaya, di na possible nga mahitabo. In simple words, divergent evolution is a common ancestor or related organisms. They adopt different traits. That's why they become distinct species. Divergent evolution can lead to development of two new distinct species. So convergent evolution is when two species with different ancestral origins develop similar characteristics. It basically means that animals living in similar ecosystems and with similar lifestyles may end up having similar physical traits. So traits that arise through convergent evolution are referred to as analogous structures. And analogous structures have a similarity of function and superficial resemblance of structures that have different origin. So examples of analogous structures range from wings in flying animals like bats, birds, and insects
to fins in animals like penguins and fish. Plants and other organisms can also demonstrate analogous structures, such as sweet potatoes and potatoes, which have the same function of food storage. They are contrasted with homologous structures, which have a common origin. So, examples of homologous structures are the limbs of humans, cats, then skin folds along the sides of their body that allows them to somehow guide when they move from tree to tree. Yet, they are not closely related. So, mana siya ang convergent evolution. Different ancestral origin but develop similar characteristics. That's all. Thank you. When an environmental condition change, naay tulo ka possible nga mga senaryo that a population of organism can demonstrate. Una, mo-adapt og new situation, o kaduha, mo migrate to a new area with favorable condition or ma-extinct. Ang extinction mao ang paggawa sa tanang miyembro sa usa ka species gikan sa planeta. Mawa ang biodiversity kung ang tanan nga miyembro sa usa ka particular na klase mamatay. And ang extinction nagtimaan sa anang katapusan sa kinabuhi sa usa ka species like mga animals or sa pana. May tabo ni kung ang tanan nga mga miyembro nawag nga mawa sa planeta tungod sa mga lain-laing hinungdan sama sa pagkawala sa mga puyanan, mga pagbag-o sa mga klima ug mga bag-o nga sakit. Example nga ng extinct nga animal kay mga dinosaur, woolly mammoth, saber-tooth tiger ug megalodon. Ang background extinction mao ni ang katong anam-anam nga proseso sa pagka-extinct sa usa ka species o natural nga proseso sa pagka-extinct sa mga species. Gamit sa fossil record ng mahibaw-an og sa ice cold drills, mabana-bana sa mga scientists nga ang average nga taga-year nga background extinction rate mao ang 1:5 species alang sa matag milyon nga species. So, ang local extinction sab may tabo sa diha nga ang pipila ka populasyon sa organismo nga endemic sa usa ka lugar mamatay. Ug base pod sa fossil records, ang Earth na witness pod sa several periods of mass extinction. So sa panahon sa mass extinction, the rate of extinction dramatically increases as large population sa mga organismo mamatay sa mubo ra nga panahon. So dire sa mass extinction, rapid ang paspas. So mao nang ma-extinct ang mga species sa mubo ra nga panahon. The widespread catastrophic o ang malawakang sakuna at pandaigdigang mapaminsalang mga kaganapan. Sa usapang ito, ang malawakang sakuna at pandaigdigang mapaminsalang mga kaganapan ay maaaring puksain ang malalaking grupo ng mga organismo mula 29 hanggang 95% ng lahat ng nabubuhay na species. Iminungkahi din sa ebidensya ng teorya ng epekto na mayroon ang mga meteorite or kometa na bumagsak sa planeta na maaring magdulot ng malalaking debris clouds na humarang sa ating sikat ng araw at magresulta ng isang chain reaction. Sa pagitan naman ng mass extension, ang pagkakataong mag-evolve daw ng mga nabubuhay na organismo ay mangyayari habang sinasakop nila ang bakanteng niches. Kaya ang pagbuo ng mga bagong species na nakilala bilang speciation ay magaganap.
Humans have prematurely increased the disappearance of species by as much as 1,000 times above the background extinction rate. This type of extinction is called premature extinction. It is estimated that the extinction rate is now about 20 to 200 extinction per million species per year. Habitat loss and fragmentation introduce species pollution, too much consumption, climate change, and overexploitation are all synergistic factors responsible for the early disappearance of several species on Earth through human activities. Under the Endangered Species Act, ASSA, plant and animal species may be listed as either endangered or threatened. Endangered means a species is in a danger of extinction throughout all or a significant portion of its range. Threatened means a species is likely to become endangered within the foreseeable future. Ang extinction daw kay usa ka panghitabo sa kinaiyahan nga nagtumong sa pagkawala sa usa ka tibuok nga species. Kini ang panghitabo kay giingon nga mahimong common kay ang palibot kung asa ang organismo nagpuyo dili kanunay sa taas nga panahon. Nasa mga panghitabo nga nahitabo sa kasaysayan sa atong planeta sa dakong bahin sa mga porma sa kinabuhi na puo nga naihang nasa pagkapuo. Ang mass extinction giingon nga global ug mahalaglagon sa gidap-on nga tingali 25 ngadto sa 95% sa giwagtang ang mga species. During this condition, daghang populasyon sa usa ka species ang mahimong magkalain-lain sa tanang samang higayon ngadto sa lain-laing mga bagong species. Kasagaran ani mahitabo sa dihang mga ancestral species mosulong sa usa ka bag-ong teritoryo o pag-occupar sa usa ka pino ng mga niches. Kini nga panghitabo nailhan nga adaptive radiation. Ang mapulukon nga mga langgam nga nagpuyo sa ang mga isla sa Hawaii maoy usa ka pananglitan kung asa ang orihinal nga species sa langgam midan-ag ngadto sa 20 ka laing-laing mga matang tanan gipahian ngay sa laing-laing mga matang sa pagkaon ingon sa nakita gikan sa evolution sa ilang brain nga mga structures. Coevolution, the name itself indicates who means together and evolution means to evolve, is another type of evolution usually observed in predatory relationship. Predatory relationship is ang ugnayan sa duha ka species or more species ug ang epekto nila sa gusa. The predator is an organism that eats another organism, while the prey is an organism that predator eats, as well as kadtong mga species with very close specific interactions such as in mutualism, which is kadtong mga species nga nakabenepisyo sila sa gusa. So they must evolve together because there is no option for them if they want to survive, need to evolve. And competition is man siya ang individual have to fight for them in order to survive. O kasagaran nga case is mo to siya ang mga non-breeding species. Go. This is flowering plants. It produces flowers with nectar and ample pollen para makaakit sa mga bees. In return, kadtong mga nibisita sa flower nagdato sila og pollen. It produces flowers with nectar and ample pollen para makaakit sa mga bees. In return, kadtong mga nibisita sa flowers nagdato sila og pollen. Ang mga bee mobalhin na pud sa lain nga bulak of the same type. Ang uban mo lead to extinction is maybe because of changes in environment. As you can see at the picture above, the acacia plant provides food which is the nectar for the ant, as well as shelter. Dili lang ang ants ang naka-advantage sa acacia, kundi pati sa acacia plant. In return, ang mga ants also defend the acacia against the herbivores or organism that eats plants.